John Mark Bukenya ogu agizire ngu emirimo y'abashaija ekamurema nikwo kucwamu kukora emirimo ey'abakazi kandi nikwo atungye esente ez'okumubaisaho. Ey'abasaija nkaba emirimo y'abasaija tingisobora, nacwamu nagamba kankole emirimo ey'ekikazi kandi ey'ekikazi tosobora kuguma kwikara omu bakazi otakozire ki, kandi nanye ninserra sente kwebaisaaho. Bukenya agumiizemu yaagira ngu omurimo ogu tagutungiremu karungi koona beitu kandi omu kubanza akakora yaatunga sente ezamuhweraire kushoma eby'okusiba eishokye ngu nabyo tibyamukorera nk'oku yaabaire naayenda. Nkakora nafuna sente za saruuni nagenda nagisoma. Obu nasomere saruuni Mukama yanyamba nasomaho eki nasomereho gonze certificate nkaba ntakagifunire ahabwa sente zikaba ntiito. Nagaruka nkole ki? Hakiri nfuneho ki eza kabizinesi nyekole ki nyebeyiseho. Stephen Almad ori omukuumi w'ebaara egi agizire ngu akabanza kutunga okutiina beitu kandi yaakitwara mpora okuhika obu yaamubinga. Nkamukozesaho hanu nk'omukazi. Yaija yakora hanu nyamuha omurimo ogwa gw'okukora omu ruumu. Yakora omu ruumu kumara emyezi esatu mwine hanu. Nakorera kimu nk'omukazi baitu nyayehurra omubiri gwange nimpurra nka Nkumurora nk'omusambwa. Nyagezaho kumusindikira abaisiki abagenzi be abakurara nabo omu ruumu, bamusakinge barole obu araba ali mukazi mutaahi wabo. Baitu yanaabaga wenka nalinda abaisiki nibamara kunaaba, naturuka we nagenda nibwo nanaaba. Owakare nkoku buri ogya omu baara kukaguza bakukaguza endanga muntu ekikukwataho yagamba tabiine hati nandi bosi we ayekengera agenda ha poliisi asiga amuteha muguha. Kuza kwija kuza kumukwata agumize nagamba nyowe mundeke mba musaija. Abataka bayeshuka aha pooriisi ya Muhoro kwereebera mukazi mushaija ogu, bagizire ngu abatsigazi beegye kwekorera n'amaani gaabo nikwo barugye omu kweshwaza hamwe n'okushwaza abazaire baabo. Abasaija abakwefoora muri bakazi ebintu ebyo mubireke. Mwekambe mukorese amaani ganyu. Hanu Muhoro twakwata omusaija ayefoire mukazi nayetunda. Gari nk'amazima musaija. Ebintu ebyo by'ekiyaayi, n'omwa Ruhanga nikicwa amateeka. Naswaliza ki muno muno abazaire nituswara habw'abaana enyerabya yaabo. John Mark Bukenya ogu naagira ngu naahurira aruhire omurimo ogu kandi ngu naayenda ku araarugye omu nkomo ataahe omuka arye kakye ahabw'okuba ngu bakaba bamukwatsireho omuri Fort Portal. Pulaninga kutaaha muka, nyine eby'okukora mbyeganyire ahabw'okuba njwahire, remember bakankwata Fort Portal nibyo bimwe binu byona, still nabwe hati habwaki ntaikarra nyowe nkeganyira eki ndakafunaga nikyo eki nyowe nyeganyire. Tubaasize kuhikiirira pooriisi ngu ekagira eki yaatugambira beitu titwagitunga ahabw'okuba baaba nibakora aha fayiro ey'okumutwara aha pooriisi enkuru eya Kagadi. Gashakwa Thomas Tumwebaze.